Terima kasih Pengerusi Majlis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, panjat kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada petang ini menjadi iftar Ramadan di Bengawan. Yang berhormat Datuk Dr. Daud, Naib Presiden. Yang berhormat Datuk Dr. Jaujan, Naib Presiden. Yang dikasihi Terence Sau, Faiza, Datuk Aziz Jaman dan pengurusi masjid kita yang turut bersama dan Tuan Imam dan pengurusi penganjur mantan Tuan Pegawai Daerah Sempurna. Hadirin yang dihormati sekalian, alhamdulillah diberi kesihatan, diberi kekuatan untuk kita bersama-sama menunaikan amalan kita, mengabdikan diri kita kepada Allah SWT dalam bulan yang mulia, penghulu kepada bulan, yaitu bulan Ramadan, dan juga di tempat alhamdulillah keadaan cuaca walaupun mendung kelihatan tidak begitu panas, teduh dia, dan alhamdulillah di sepanjang perjalanan daripada dulu ke Sipitang 2 hari yang lalu, hari ini ke Bengawan, besok ke Tuaran, lepas itu ke Papar, lepas itu ke Kudat. Tujuan kita ialah untuk memastikan supaya umat Islam di negara ini, khususnya kita di negeri Sabah, akan sentiasa mendekatkan diri kita untuk melakukan amalan-amalan yang baik. Bukan hanya untuk menahan nafsunya, berpuasa ditonton pisang di sana di atas meja. Kuihnya pengurusi majlis penganjur dia cakap tadi ada macam-macam kuih di atas meja. Tapi tidak boleh disentuh. Kerana di situ umat itu dibimbing dalam bulan Ramadan ini untuk bersabar. Sabarnya untuk menahan nafsunya. Apa yang nampak dengan matanya, sama ada mineral waternya, sama ada kuih-kuihnya, goreng pisangnya kan, ataupun makanan yang enak-enak sekali, kita dibimbing dalam bulan yang baik ini untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Diturunkan Al-Quran itu kepada umat supaya ia menjadi peringatan kepada kita umat manusia, seperti apa yang telah disebutkan di dalam banyak ayat Al-Quran di muka bumi ini, yaitu seperti yang disebutkan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Diturunkan Al-Quran ini kepada umat manusia supaya peringatan Al-Quran itu diturunkan oleh Allah yang Maha Perkasa, lagi Maha Penyayang, agar kamu memberi peringatan kepada kaum dan nenek moyang kamu yang terdahulu daripada kita, supaya peringatan-peringatan ini menjadi amalan dan pegangan. Diturunkan Al-Quran itu sebagai panduan, pelita di muka bumi ini. Kena kandungan dalam Al-Quran ini diturunkan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hampir lebih daripada 23 tahun. Sama ada wahyu itu diturunkan di Madinah maupun di Mekah, sebagai satu peringatan dan juga panduan kepada umat yang ada. Ada bunyi lonceng kereta, tidak tahu dia berhenti dah. Peringatan kepada umat. Tapi jarang manusia, dia pandai membaca Al-Quran, pandai juga memahami Al-Quran,
Tapi terkadang itu manusia lalai mengamalkan apa yang telah diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun manusia terkadang itu sudah pun berjanji bahwa takwanya, hidupnya di muka bumi ini lillahi ta'ala. Ada kadang-kadang itu di setengah tempat. Mungkin manusia tidak nampak, tapi pada namanya dia Islam. Tengah hari dia lapar, dia makan. Terkadang itu kalau biasanya orang mengisap rokok, mungkin dibidik, diam-diam. Tapi kadang-kadang manusia jangan lupa, dibimbing manusia ini supaya bertakwa. Dalam bulan puasa ini dibimbing manusia supaya jujur, ikhlas. Kejujuran itu mungkin manusia tidak nampak. Kita tengah makan, isap rokok. Kita berkata sesuatu, perbuatan manusia, mencaci, fitnahnya. Maka dengan itu dihalang kita. Menggunakan panca indera kita. Sama ada mulutnya, sama ada matanya, sama ada tangannya. Memegang goreng pisang untuk dimasuk dalam mulut. Supaya itu juga sebahagian daripada takwanya itu kepada umat. Tapi terkadang itu manusia ini dilupa. Banyak sebenarnya. Saya berulang kali sebutkan. Kandungan Al-Quran ini bukan hanya ianya firman yang diturunkan wahyu kepada Rasulullah. Ayat yang pertama, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Yaitu diturunkan baca olehmu ya Muhammad. Muhammad tidak boleh membaca Rasulullah SAW waktu itu. Tapi pahamannya di dalam Al-Quran ini banyak pengajaran kepada umat di muka bumi ini tentang perjalanan hidupnya di dunia ini. Maka dengan itu kita berharap itu juga diturunkan Lailatul Qadar. Inna anzalna fi. Ayat Al-Quran Lailatul Qadar. Maka kita jangan lupa tentang bagaimana pengabdian diri dalam bulan yang baik ini. Supaya kita berada, gerakkan diri kita di masjid untuk menaikkan salat setiap waktu yang ada. Apatah lagi di dalam bulan yang baik, bulan Ramadan ini, disunatkan supaya kita juga menunaikan salat tarawihnya. Supaya dikumpul manusia. Kenapa dikumpul dalam manusia? Supaya hubungan kampung-kampung. Saya tahu di sini cuma orang Bengawan mungkin, Dr. Daud. Ya. Tidak masuk daripada Membakut. Saya ingat ada orang Membakut. Ya. Dikumpul semuanya untuk saling kenal mengenal. Mana mungkin kita bertemu pada hari ini kalau bukan dalam bulan Ramadan. Majlis iftar, berbuka puasa, saling kenal mengenali. Terkadang itu bila saya ke Sipitang dahulu. Saya ke Kelabakan minggu yang sudah. Datuk Seri nampak saja di TV. Hari ini saya pegang tangan Datuk Seri. Bergambar lagi dia. Mananya juga dirapatkan hubungan di antara manusia antara yang lain. Maka dengan itu perintah Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan segala kewajiban sama ada solat juga menjadi kewajiban kepada kita untuk dapat merapatkan hubungan. Tapi merapatkan hubungan berjanji kepada Tuhan, tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu Rasulullah. Disatukan jiwa manusia. Bayangkan masjid itu didirikan bukan untuk menjadi landasan kepada mana umat untuk supaya ianya dapat mengambil peluang sesuatu pengaruh ke apakah, bukan itu tujuannya. Tapi di sini kita mengabdikan diri, menyatukan umat supaya umat Islam di dunia, di Malaysia, khususnya di Sabah dapat berpadu, dapat bersatu. Tuhan sudah perintahkan bila mana kita menunaikan solat, kita menghadap kiblat. Kiblat satu saja. Yang kiblat ini didirikan Nabi Allah Ibrahim dan Ismail daripada Nabi Adam kita. Dan di situ diwujudkan kiblat itu supaya hala tuju ibadat kita, amalan kita disatukan. Tidak kira sama ada kita berada di Amerika Syarikat, sama ada kita berada di China, sama ada berada di Afrika, di India. Semuanya menghadap kepada kiblat, satu kiblat, yaitu di Mekah. Pasal apa disatukan di situ? Ilhamnya ialah untuk menyatukan umat. Jangan hanya inna salati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Menghadap ke kiblat. Tapi juga kita harus ada kesatuannya. Tidak kira darjatnya.
sama ada rajanya, sama ada perdana menterinya, sama ada presidennya. Kalau bila menunaikan salat waktu itu satu saja. Tidak ada menghadap kiblat kasih kitang, kelabuan, tidak ada. Tidak ada kau tinggal abang kepada Ka'bah. Ka'bah itu bukannya tempat kita macam menyambat, tidak. Dia punya tujuannya supaya disatukan jiwa pemikiran manusia, akidah tauhidnya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu. Dalam bulan Ramadan ini juga kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya disebutkan tadi tentang kejujuran, keikhlasan kita. Benda yang kita makan, ikhlasnya itu hasil daripada titik penuh kita, usaha kita. Dan di samping itu supaya kita menunaikan kejujuran kita ditanam dalam jiwa kita, bukan nafsu yang menjadi kejaran kepada kita, menjadi perhitungan supaya di muka bumi ini kita mengejar, memenuhi nafsu kita. Tidak, tapi kita beramal kepada Allah Subhanahu wa taala dan dibimbing daripada awal kita. Ya. Anak-anak dalam Islam, dan itu banyak kebaikan dia. Kalau kita bukan hanya menunaikan ibadat puasa, saya punya badan dah susut dah. Mungkin dalam lebih daripada hampir 5 kg sudah. Seluar pun longgar. Tapi badannya itu kadang-kadang kurang gulanya, rasanya ringan badannya. Kebaikannya puasa ini untuk menjaga bukan hanya kesehatan, pengabdian diri kepada kita, dan dibimbing, dididik umat supaya setahun, sebulan kita diwajibkan berpuasa kepada umat yang ada di muka bumi. Bukan setiap bulan kita berpuasa, sekali saja. Dan di samping itu juga kita dibimbing di dalam bulan Ramadan ini. Selepas kita menunaikan hampir 30 hari ataupun 29 hari, waktunya kita beramal, dibimbing dalam jiwa kita, membela umat, membantu umat. Pasal apa? Dalam bulan puasa ini kita boleh merasa bagaimana fakir miskin, orang yang tidak ada keupayaan dia untuk makan di dunia ini, orang yang tidak ada keupayaan dia untuk mengantar anak-anak mereka ke sekolah, yang tidak ada keupayaan mereka membeli baju baru dalam hari raya kemungkinan. Terpikir sudah ini sudah 15 hari ini, dah setengah bulan mungkin sudah Sri antarlah duit sikit baju raya. Saya bagi message ke dia, saya antar duit untuk beli makanan, jangan beli baju. Yang penting makanan anak-anak. Bajunya itu perhiasan nafsu saja itu. Asal ditutup auratnya, wajib kepada seorang manusia, itu kewajiban. Ya. Dibimbing manusia ini supaya akhlaknya, moralnya, ya, itu yang saya sebutkan. Di sini ada juga rakan-rakan mungkin. Religion is the day given by God to us with purpose. Ada tujuan dia. Agama ini diturunkan kepada umat, ada tujuan. Ya. Islam itu menyempurnakan ad-din. Disempurnakan akhlak manusia, tingkah laku manusia, pertuturan manusia, perbuatan manusia. Dibimbing itu. Pasal itu Al-Quran itu cukup penting kepada kita, menjadi bukan hanya kitab yang selalu dibaca, dipahami, dan juga diikuti apa yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak scientific proof dalam Al-Quran ini. Kalau kita lihat ayat-ayat yang saya baca terjemahan dalam bahasa Melayu, saya tidak pandai cakap orang, tapi saya baca terjemahan dia, scientific dia. Bukan hanya disebutkan putaran matahari dengan bulan, ada itu, ya. Dalam ayat Al-Quran itu sudah ditetapkan 15.000 tahun dahulu. Saintis tidak tahu, tapi di dalam Al-Quran sudah pun disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, difirmankan, ya, tentang giliran matahari, giliran bulan yang ada di muka bumi. Malahan dalam Al-Quran itu juga selalu saya sebutkan, ada lautan di Alaska,
di mana dipisahkan lautan di situ, airnya masih garam dengan airnya tawar, tidak bertemu dia, berpisah dia di lautan neraka, berpisah di situ. Itu sudah disebut di dalam Al-Quran 15.000 tahun. Bagaimana Nabi Muhammad SAW orangnya desert, bukan orang laut, bukan nelayan. Bagaimana dia tahu tentang kandungan Al-Quran yang disebutkan di dalam Al-Quran itu, lautan itu seumpama itu berlaku. Hari ini baru saintis tahu. Itu maknanya membuktikan tentang kebenaran. Kebenaran syiar Islam yang diturunkan di dalam Al-Quran supaya pegangan kita. Kalau sesat di muka bumi ini, rujuklah kepada Al-Quran dan hadis yang sahih. Itu yang penting. Jangan rujuk kepada kitab-kitab politik. Itu terpenting. Rujuk, kita beramal di muka bumi ini untuk mengabdikan dirinya. Dibimbing manusia. Supaya dari segi keakhlaknya, dari segi keikhlasan dia, dari segi kesabaran dia dalam bulan yang baik. Itu nilai-nilai moral yang perlu menjadi tuntutan kepada manusia. Ya. Terkadang itu, bila kita ke pasar nampak, bukan main saya pergi sekitar, di gerai-gerai, bila beli kuih-muih, nampak kuihnya bukan main. Ya, tapi kena kuat imannya. Ya, walaupun dalam keadaan kelaparan, mungkin itu saya masih ingat masa kecil saya di Sempurna, belum sampai waktu dia sudah siap rokok. Ya. Dia bilang alasan dia nenek moyang dia punya ajaran-ajaran. Taulah dahulu, tahun 50-an, ya, belum lagi begitu sempurna, bagaimana keadaan, kadang-kadang kita pun di situ, sampai ke laut. Kenapa pergi laut? Mandi safar, tolak balak dia. Taulah kadang-kadang kita tidak tahu dari mana ajaran-ajaran yang sehingga kita tidak sadar bahwa tingkah laku kita itu bercanggah dengan ajaran yang dituntut di dalam Al-Quran, supaya kita mengikut jalan-jalan ihdinas siratal mustaqim, jalan yang ada keredaannya daripada Allah. Bagaimana dalam bulan puasa manusia, saya sebutkan tadi, tidak cukup makannya, tidak ada duitnya, dalam kelaparannya, berjalan kaki. Kadang-kadang anak-anaknya itu mungkin ya masuk ke dapur. Saya masa dulu menteri kampung, masuk ke kampung-kampung di Sarawak, di Longpasia pun ada, di Lubuk Hantu pun ada, tidur di rumah panjang. Kadang-kadang saya tengok masuk ke dapur mereka, mana ada tin susu, tin melon pun tidak ada. Ya, dahulu lah. Lepas itu kita bagi bantuan kepada mereka buat rumah panjang. Lepas itu sekarang ini sudah berekon rumah panjang mereka. Karena kita menjadi perantara sebagai seorang penjawat jawatan, sebagai seorang pemimpin, perantara pangkat kekayaan yang ada kepada kita, darjat yang ada kepada kita, kita cuma perantara, bukan kita punya. Sebahagian daripada apa yang kita miliki itu Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu dibimbing kita selaku umat dalam bulan puasa menyadari hakikat bagaimana rasanya orang fakir miskin dalam keadaan susah. Maka diturunkan perintah, selepas kamu berpuasa, tunaikanlah zakat fitrah kamu. Bukan sedekah, wajib itu. Wajib ke atas yang mampu. Jangan pula bayar zakat kau utang semua orang. Tidak boleh. Agama ini cukup ringan, cukup, bukan berat. Bukan sempit. Tapi yang menyempitkan manusia. Terkadang itu bila masuk ke masjid, 15 menit pun susah, setengah jam pun susah. Tapi kalau dengar ceramah politik, 2 jam pun menunggu. Ini kan berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila kita menunaikan salat ini, kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita bicara, ya Allah ya Tuhanku. Ya, usolli pada maghribi Selasa kata lillahi ta'ala. Allahu akbar. Berniat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kita berniat. Kita katakan kepada Allah SWT, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Berdoa, pujian kepada Allah SWT.
Ayat Al-Fatihah itu ayat yang dicipta. Firman Allah Subhanahu wa taala paling cantik itu ayat itu. Jarang itu pengertiannya. Ukirannya itu bukan perbuatan manusia. Hanya diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang itu yang kadang-kadang ada kawan-kawan kita pun di sini yang bukan Islam. Tapi dalam Islam ini juga jangan kita saling bertelengkar. Umat manusia di muka bumi ini oleh kena perbedaan agamanya. Ya. Macam kita di sini ada si Terence Ahau. Ya, bukannya Islam tapi menghormati ya dari segi agama-agama yang lain. Begitu juga rekan-rekan lain yang turut hadir, ya. Diperingatkan dalam Al-Quran itu firman Allah Subhanahu wa taala, saya menyembah Tuhan saya, agama saya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wa la antum a'buduna ma a'bud. Wa la ana a'budu ma abadtum wa la antum a'buduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Agama dia dengan agama dia, agama kita dengan agama kita. Jangan cari agama orang lain. Tidak ada paksaan bagi umat untuk memeluk mana satu agama itu. Selagi tidak mengucap 2 kalimat syahadat, selagi itu tidak wajib kepada dia. Tidak ada itu paksaannya. Islam ini cukup ringan, bukan berat. Tapi yang memberatkan ini manusia, bila sudah dalam keadaan diadun dombak oleh macam-macam dunia, lagi-lagi dalam artificial intelligence, handphone berbunyi disambutnya. Terlupanya solatnya. Kadang-kadang itu tengah orang Jumat itu saya tengok, kadang-kadang saya tunggu dengar khutbah itu. Ya, bukan wajib, tapi disunat muakkad supaya kita dengar khutbah para ulama kita bila dalam solat Jumat. Bukan main dia main handphone tengah. Belum lagi sampai solat itu main handphone itu. Padahal di masjid ini kita berhadapan dengan Allah. Bagilah ruang kepada Allah SWT yang Maha Mencipta kita. Takkan kita tidak bagi ruang sama Allah SWT untuk kita mengabdikan diri. Dipanjangkan usia kita sampai 70 tahun. Kemana usia yang kita diberikan oleh Allah SWT kita sia-siakan ini? Maha pengasih Tuhan itu. Maha penyayang Allah SWT. Diberi kekuatan. Bayangkan ciptaan Tuhan. Seumpama kita ini tangan manusia. Artificial intelligence yang direka oleh manusia. Tidak boleh berpusing tangan macam begini. Ini ciptaan Tuhan. Tangan-tangannya ini. Ya. Para saintis tidak pernah mengkaji 15.000 tahun. Bahwa apa yang di dalam hati jantung manusia ini juga boleh berpikir. Jantungnya itu boleh berpikir. Disampaikannya kepada otak kita manusia. Pasal apa? Mengikut perasaannya itu. Dalam Al-Quran ada itu. Saya lupa ayat mana itu. Yang disebutkan hati manusia, jantung manusia itu juga boleh berpikir, merasai, bergino kiri, sampaikannya. The nerves goes into your brain and goes into your leg, tangan, sehingga kita boleh bertindak. Tangan tidak boleh bertindak selagi tidak kita berpikir, tapi tidak sampai ke sini, sampai dulu ke sini. Kalau hati kita dia cakap, ini Islam, jangan buat. Ya, dia caci saya, dia hina kita, biarkan dengan masalah. Ya. Jadi saya berharap sungguh bukanlah saya bertazkirah, tapi dalam kita beramal. Baikkan kita tingkatkan amalan kita, mudah-mudahan kita sentiasa diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini selaku insan manusia mengabdikan diri kita kepada yang mampu berzakat supaya ianya ditanam jiwa-jiwa manusia. Rukun-rukun 5, 2 kalimat syahadat, salatnya itu, hajinya itu, zakatnya itu. Ini diantara yang diwajibkan. Susunannya itu cukup banyak itu. Kebaikan dia cukup banyak itu. Ya. Tapi kadang-kadang manusia tidak mengenalinya. Pasal ini daripada cuma kita tahu dari nenek moyang saya. Saya punya nenek imam. Namanya Imam Maulana. Haji Afdal bin Imam Maulana. Ini keturunan imam-imam. Cuma saya bukan imam. Sebagian daripada anak buah saya semua daripada Al-Azhar. Ya. Tapi diorang imam. Banyak yang jadi imam. Ini kadang-kadang kita tengok dibimbing. Supaya pegangan kita selaku umat ini di muka bumi ini mudah-mudahan akan sentiasa mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya ucapkan terima kasih kepada rekan saya Dr. Daud yang
walaupun dalam keadaan yang tidak begitu berjawatan, berpangkat, kadang-kadang tidak pun berduit, tapi jangan diukur dengan duitnya. Jangan diukur dengan hartanya, diukur dengan amalannya manusia. Jiwanya itu baik, ya, tingkah lakunya itu baik, alhamdulillah. Maka dengan itu penting kepada kita setiap umat berjalan-jalan dalam Al-Quran, dalam ibadat-ibadat, sholatnya, tarawihnya, bulan Ramadannya, itu membimbing supaya kita dapat mengenal manusia, tabi'i manusia, supaya ada selaras dengan akidahnya, selaras dengan amalan yang seharusnya jadi pegangan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang berbaca sekalian, saya berharap agar kita jangan lupa senantiasa menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala di muka bumi ini. Lama mana kita berada, ya, mungkin sampai 100 tahun ada, tapi tidak sampai 300 tahun, ya. Jadi di sepanjang usia ini mudah-mudahan akan kita mendapat keberkatan daripada Allah SWT, dan mudah-mudahan dalam kesempatan ini saya akan minta dengan kawan saya Dr. Daud, yang kami termampu, kami ini bukannya banyak peruntukan, tidak ada peruntukan, sedikit sebanyak kumpulan orang asnaf yang mana yang kita beli bagi bantuan sedikit sebanyak, mudah-mudahan amalan ini akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selaku pimpinan yang ada di negara ini, saya juga memohon ampun dan maaf dalam bulan yang baik sekiranya ada tersilap tindak tanduk yang saya lakukan dalam kita memimpin umat. Tujuan kita ialah untuk membimbing, membantu umat yang sedaya yang kita mampu. Bukan hanya untuk membantu, malahan juga menyatukan, padukan umat ini, supaya tidak ada perpecahan, perbelahan di antara satu dengan lain. Kebimbangan saya semenjak kemengkatan Rasulullah. Manusia di muka bumi ini bergatuh bertelingkar. Bila mana Rasulullah itu meninggal dunia, maka berpecahlah umat. Disitulah datang kabilah-kabilah, puak Syiah, puak Sunninya itu. Ya, Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar. Disitulah mulanya umat Islam berbalah, berpecah. Tapi walaupun dia Syiah dengan Sunninya, tapi mereka masih berpegang dengan niat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Masih lagi pegangannya, walaupun mungkin perbedaan-perbedaan. Tapi kadang-kadang perbedaan ini juga menjadikan kita bimbang ke arah mana umat ini nak dibawa. Contohnya di Palestin itu, di Gaza itu. Bayangkan di tengah-tengah tanah Arab di Gaza itu, umat Islam yang terkaya di dunia terletak di bumi Arab itu. Di mana dia? Saudi Arabia? Di mana dia? Arab Emirates, United Arab Emirates? Di mana dia? Di Dubai? Di mana dia? Di Jordan? Di mana dia? Di Egypt? Tapi oleh kena bermazhabnya, mereka hanya menonton apa yang dilakukan di bom Gaza itu, dibinasa manusia. Dengan mata mereka umat Islam nampak terhadap umat Islam itu mati di situ. Hanya kita berdoa saja. Malahan kalau kita kira senjata Saudi itu, jet fighter dia banyak itu. United Arab Emirates dia punya kapal perang itu banyak itu. Meriamnya itu banyak itu, tapi kemana meriamnya? Pasal apa ini? Baru saja hari ini Amerika sudah bom Yaman, ya, dibomnya Yaman ini. Jadi ini yang kebimbangan saya. Oleh kerana tidak ada kesatuannya, kepahamannya, oleh kerana mazhab-mazhab yang ada. Ya. Pasal itu bila saya jadi ketua menteri, tidak sampai sebulan. Bila saya jadi ketua menteri, saya minta dengan rakan saya Datuk Aidil yang jaga agama, ubah undang-undang, enactment Sabah ini. Pasal waktu dahulu saya terpaksa panggil Allahyarham Hamid Osman, Menteri Agama, datang ke kampung saya di Sempurna. Pasal di situ banyak ajaran-ajaran yang sesat. Di situ ada yang sampai ke kampung-kampung. Kebimbangan saya bawa Menteri Agama, bimbing. Jakimnya bawa supaya bimbing anak-anak kita. Lepas itu bila saya jadi ketua menteri, saya tidak bawa masa, hampir 1 bulan. Datuk Aidil masih ingat. Apa yang kita buat? Saya beritahu dengan Datuk Aidil, lakukan pindah enactment agama di Sabah ini. Yaitu gunakan pendekatan ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah.
Bukannya mengikut mazhab mana? Mazhab Syafi'i yang mana? Ya. Bukan saya, tidak itu. Jangan pula salah tafsir kamu ini. Ahli sunnah wal jamaah mengikut mazhab Syafi'i yang ada. Jangan berpecah belah. Walaupun mazhab lain ada, datang menaikkan salat, biarkan. Pasal ini rumah mereka. Ini rumah Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita punya rumah. Tempatnya kita beribadat. Banyakkan amalan di masjid, membimbing umat melakukan amalan. Jangan halang manusia untuk masuk ke masjid, menganjurkan perbuatan-perbuatan amalan di masjid itu. Tujuannya baik, asal untuk membimbing umat supaya perjalanan hidup mereka di muka bumi selaras dengan apa yang dituntut. Ihdinas siratal mustaqim. Jalan yang diraih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kebimbangan saya berlaku di tengah mata kita. Beribu manusia mati di Gaza ini. Kemana kita hanya sanggup melakukan, satukan, bela mereka. Tapi kemana umat ini? Itu yang saya harap sungguh banyak petunjuk Allah Subhanahu wa taala kepada umat di muka bumi. Petunjuk Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini banyak. Itu menjadi pegangan kita. Menjadi panduan kita. Supaya apa? Kelak tindak tanduk kita. Perjalanan di muka bumi ini. Adakah kita ingin melihat supaya anak-anak kita bimbing sebaik mungkin agar kehidupan mereka dalam keadaan yang terjamin bukan hanya di muka bumi ini di dunia, malahan juga jauh penting di akhirat kelak nanti, ya, supaya mereka ini di antara yang akan masuk surga. Kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang bermajlis sekalian, saya ingat setakat itu saja tazkirah sedikit agama untuk membolehkan. Bukanlah saya ini arif tentang agama, tapi saya ini dididik daripada Allahyarham ayahanda saya, pensakaran, nenek saya, pakcik saya, semuanya imam-imam. Jadi kita dari kecil dididik bagaimana untuk kita menaikkan segala ibadat kita, amalan kita, perbuatan kita di muka bumi ini selaras dengan apa yang dituntut oleh syariat Islam. Mudah-mudahan kita doakan kepada Allah SWT, amalan kita dalam sebulan akan mendapat keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Daud dan pengurusi penganjur yang bersusah payah pada hari ini, dan juga semua pihak pengurusi masjid dan para imam yang bersama-sama kita. Mudah-mudahan kita akan dapat menaikkan solat-solat yang diperintahkan kepada Allah SWT, dan Allah SWT menerima amalan kita di muka bumi. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan mohon ampun dan maaf kalau sekiranya di sepanjang saya memimpin ada kesilapan, ada kesalahan saya dalam bulan yang baik. Maafkan saya, ampunkan saya. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan berbanyak terima kasih di atas ucapan yang berhormat tadi, yang mana banyak kata-kata yang bermanfaat yang boleh kita ikuti, dan kita teruskan sebelum kita melakukan penyerahan, dijemput yang berhormat supaya ke depan bersama dengan Dr. Daud bersama jemputan khas.
Oke, untuk penerima pertama yaitu penerima bangsa keberkahan. Majelis mempersilakan Encik Usri bin Udin untuk menerima sumbangan kebakaran pada tahun ini juga. Dipersilakan. Dan dijemput juga Puan Maria binti Awang Aliasan, penerima bangsa kebakaran. Sila wakilkan untuk Usri Udin. Saudara Afwan boleh wakil. Seterusnya dipersilakan Encik Awang Saad bin Pengiran Tahir, juga bangsa kebakaran kita, dipersilakan.